Bless and Constantina Pimor and family, Richard Yao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Waylee, Midel, Winston, Jenna, Ashley, DJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ana Maria, Maria Lourdes, and Florencio Ancheta, Manlutak, Medina and Polintan family, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken May and Erica Zamer David, Zane, Kevin, Marco and Zion Manabat, Noli Lagman, Harold Lagman and family, and Melvin Lagman. Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Gatus, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Manglalan, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virgilio David, Roberto Clemente David, Jill and Malon de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hill Kevin and Martha Shelo de los Santos, Luis Veini and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando. Para king safe trip da ri JC Liwanag. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Algin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris, and Liza Pineda. Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arce and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Nina Lay Gonzalez, Charles Gonzalez, Chanfel Angeles, Tita Gozum, Mark Jenner and Kerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvis Sazon, Uji and Marie Chris Sazon, Allen and Manette Manglaan, Betty Symphonic Band 46, Sol Yap and family. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita, Almario Manlutak, John Edward Mariano, Monica Tungol, Marites Sebastian, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gozum, Norma Cuenco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Nedy Macalino, Roman Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Reyel, Raquel, Eric, Cecil Manlutak, Lilibet and Chanque, Joselito Carlos, Jose and Jem Ocampo, Apu Roming Ocampo, Ernie and Chanque, Vincent Laksa, Consuelo Calma, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Jomi Layug, Ernie and Chanque, Lilibet Ocampo, Jose Ocampo, Rosalia. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Wang, Jose Bituin, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mox, Oscar, Alistair, Sunrise, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Ilimonada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maria, Castro, Julieta, Hope, Karel, Joan, Clenad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Sita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalina, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Gosum, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Maria Jesus Gloria, Valentino Jaime Marisa, Cristina Vivencia Jolica Mariano, Escolastica Jesus Emerenciana, Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana, Corazon Claudia Emerenciana, Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Rey Ronnie Reino, Lucia Cunanan, Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiamico, Ricardo Bernardo Roberto Agustin Diosdado, Melanio Eduardo Elena Corazon Lucila, Ernesto David, Marcos Santiago Rosalina Jose, Consolacion Jesus Soriano, Robert Tito Lourdes Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grasson Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Wilmar Bonifacia Genaro, Encarnacion Eulalia Diosdado Ramon, Tikang Adriano Lusing, Irene Cecilio Benedicto Arsenia Inco, Maria Carpio, Caesar Dionisia Emilio Coronel, Cornelia, Antonio Rosario Wenceslao, Dominga Jesus Dolores, Joaquin Senior and Junior, Juanita Cornelio Cercia, Hermogena Edia, Noli Salvador. At ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Makapagulala, depat ning Ginu, tula mitula, e mu nanu. Makapagulala, depat ning Ginu, tula mitula, e mu nanu. Kanita binalita la karing Sion ing bina, para ku metung mung panina. E mi asabi-sabi, sagakgak karing labi, pati kuli sa king tula. Makapagulala, depat ning Ginu, ing tula mitula, bansa ing didu, makapagmulalang depat na. Makapagmulala pin depat na para kekatamu, tula ta e mananu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula e mananu. Makapagmulala depat ning Ginu, tula mitula e mananu. Balik mu sa, O Ginu, ring kekami mengabihag, ing masikan a agus king ilang. Ing tatangis mamunla, mupul yang mipnung saya, mupul yang mipnung tula. Makapagmulala depat ning Ginu, tula mitula e mananu. Makapagmulala depat ning Ginu, tula mitula e mananu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, ing Ginu dirinan na katang pamangan king Eukaristia, aduan ta keya ing patawaran no ring kasalanan tamu, at papanatilian na kekatamung malugud, mapagmasabal, at ating male tau kareng kekatang kapara a magkakasakit at mangailangan saup tamu. Ngeni pu, manyad tamung kapatawaran at sisian tala reng kekatang depatang kasalanan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ibpang milalako, kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mo ring mata mi ban akit mi ya ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie. Saupan mu keng lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban ararakayanan mi la king kanwanan mu ring kapatad mi, at tatakman mi ing tula ning bie arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Karing aldo reta, atin taung ibat Baal Salisa a linapit kang Eliseo, ing tau ning Dios. Magdala yang 20 pirasung tinape a megawa king mumunang pupul a sebada at ditak a binutil a bayung pupul. Nganang Eliseo king kasaup na, "Iyapag mu la reti karing tau ban kanan da." Dapot ngana ning kasaup na, "E la makagyu reti karing dinalan a tau." Nganang Eliseo, "Iyapag mu ban makapangan la, uling ing Ginu sasabian na king makapangan la at atin pang mitagan." Inya inapag na la ning kasaup na karela, at antimo ing sinabi ning Ginu, mengan la ngan at atin pang mitagan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu at babie karing sablang kailangan tamu. Ding sablang lelangan mu purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ding sabla makalawe la at manaya keka, at babie na karela ing pamangan da king panaun a kailangan da. Ing babie mu karela sobra-sobra, ibabie mu karing sabla ing kailangan da. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dalan na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat a mamaus keya, karing sabla king katutuan mamaus keya. Itamu ngan pu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Ing Ginu yang papakan kekatamu, at babie karing sablang kailangan tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aku, a makasukul king uli na ning Ginu, makisabi kung mayap kekayu, king mibiebie kayu sana agpang king sukat dang daptan ding inaus ning Ginu. Mipapanupaya kayu sa, maganaka, mapibabata, at misaup-saup kitmuan lugud king metung at metung. Pagkapilitan yung papanatilian ing pangametung a ibat king Espiritu, king kapamilatan ning kapayapan a bubuklud kekayu. Metung ya mu ing katawan, at metung ya mu naman ing Espiritu. Antimo nung makananung metung ya mu ing kapanayan a kekatamung keyaus. Atin mung metung a Ginu, metung a kasalpantayanan, at metung a binyag. Metung ya ing Dios at Ibpa ta ngan. Ya ing makiupaya darapat king kapamilatan da ring sabla, at manatili karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta, dinatang ya ing Dios ban neng iligtas ing keyang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dinalakit ya i Jesus king kangatbanan ning dagat ning Galilea, o dagat ning Tiberias. Tikian de ring dakal a tau, uling ikit da la ring malang depatan na king pamanulu karing masakit. Minukyat ya i Jesus king bunduk-bundukan, at karin linukluk yang kayabe ra ding keyang alagad. Malapit na kanita ing Paskua, ing piesta da ring Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit keya ring dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape ban apakan tala reting tau?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na at sinabi na iti ban neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la man agyung panyaling tinape ring 200 a denaryu, ban ing balang metung makapangan ya maski ditak mu." Ing metung karing alagad, i Andres a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti a migbakal limang tinape ampon aduang asan. Dapot, nu la anti reti para kareting dakal a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau." Madikut king lugal a ita. Inya linukluk la ring tau. Migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi na karing keyang alagad, "Tipunan yu la ring pisi-pising mengatagan, bang alang masayang." Inya tinipun da la ring pisi-pisi a ibat karing limang tinape, at akatmu da la ring 12 kaing karing tagan ding taung mengan. Inyang ikit da ring tau ing malang depatan na, ngarang sinabi, "Tune pin, ya ing propeta a datang keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan ban pilitan deng gawan ari. Inya meko yang pasibayu at mintang magdili-dili king kabundukan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Munang dili, pasalamat tamu pu, agyang makananu, agyang pung mumuran, milabas pu ing piesta tamu. Ne pu, deng pu mapilan siguru makalbug la pa reng tulid bale da, o reng kilub da mung bale. Agyang makananu ing Apung Ginu, kinabyus na katamu. Mengayalbugan naman, ing importante, mabie tamu pa't mangisnawa. Mitipun-tipun ta pa keti, miyabe-yabe ta pa, pasalamat king Apung Ginu, para king banua na namang milabas. At makanyan pin naman, king kekatamu pung ebanghelyo, metung ya pung larawan ning bie tamu, ing kekatang daramdaman. Ating maragul a pamangailangan, at oyni ing Apung Ginu, memaralan ya king pamangailangan da pu ding dakal a tau. Metung a bengi pu, kabang mamapun kami dening abe pari keng seminaryu, atin pung minaus kekami. "Among, among, atin pung emergency," ngadang makanyan. Mig-collapse ya pu itang metung a seminarista at balamu mag-seizure ya pa, ne? Malalagua mi ya pung pintalan at ikit mi, ne? Mispak ya pin rugu kile, dadaya ya. Marapal mi ya pung dela ospital. Inaus ke pu i wali ku, at tiyempu naman maka-duty ya pa keta king JBL. Karas mi pu king emergency room, agad da ne man pung linawe ing anak. Tsaka na ku niresetan nining wali ku. Koy, ngana, sali ka pang panulu keta king butika. Agyu mi ne ini, i-test mi ne kanini. Gawan mi na ngan, e kami gaganaka. Minta ku pu ketang butika, binye ke pu ining reseta. Kakalawe na ku pu nining magtinda. Balamu yata marok ya suspetsa kanaku. Pauli sigurung ikit da ku pu siguru piblas, ne? Makapambale ku mu. Pota bala, dala kung panyali, ngaku keng pilubluban ku. Palwal ke sa ing kakung pitaka. Bang kanita, isipan dang atin kung panyaling tutu. Dapot, anya pung kapkapan ke ing bulsa ku, king pamamirapal, ot ala kung daralang pitaka. Diyos ku pu, alakwan ke pala king kararagli mi. Makisabi ku sanang mayap, balikan ku nya mu pu, anyang bigla ne pung inaus ining magtinda, ining marok lawe kanaku, itang kayabe na kilub, nganang makanyan, "Ma, aliwa ya mung ita," nganang makanyan. Pekalawe na ku pu nining pengari at nganang makanyan, "Ay, wa pin ne. Among, siklaud ke pu. Kumusta na ko pu? Nanu pung kekayu?" Ngarang makanyan. Sa madaling sabi po, imbis na balikan ku pa yun pung binibili kung nakareseta, e da ne pu pepabayad kanaku ita pung panulu. Kabalik ku keng emergency room, ala rin da ne pu ing anak, masalese ne man kanu, dinan da ing panulu. Nya pung mamayad na ku sa, makisabi ku sa kang wali ku, abonuan mu ne pa, ne? Bayaran da na ka mu. Pakibat na kanaku, "Ninanu ka, koy, gobyernu ini. Alang mamayad keni, nya pin pesaluan da na ka butika," nganang makanyan. Ala ku man rugu pamayad ospital at panulu, ipaswerti naman karening kaluguran, karening pamilya, a makasadyang sumaup king lugud na pu ning Apung Ginu. Keti pung kekatamung ebanghelyung dimdam, all-star cast ya pu ing pamuklat a kabanata. Atyu pu ing Apung Ginu, atyu la ring apostol, at ding libu-libung katau. Atyu la bunduk, marayu la king tuknangan, at karing pisasaluan sigurung pamangan. At o yan pu ing drama. Makananu mung pakanan ding 5,000 kataung danupan, karen mung limang pirasung tinape at aduang asan. Nanu pa tang palaman da ketang limang tinape? Lima laban king 5,000. Diyos ku pu, ne? Kasakit nata nita. Agyang sigurung ding sablang tinape nang Tita Pines, ne? Magkasakit do pung pakanan nung lima lang libung kataung danupan. Makananung arapan ing emergency? Makananu kang milabas king gipit a kabilian ning dimut ka mu bandi? Makananu kang milabas at mikabyus ning ala kang salapi? O yan ing problemang akakit tamu king kasalukuyan. Among, kalati ku na mu rugu sweldu, mengayalbugan ke pa. Ing kegana-ganang malan, mabasa. Deng appliances, mengasira. Ana katamung karakal rereklamu. Tiru no ning Ginung Jesus ding disipulu na nung makananung pakibatan dening kulang a kekatamung karanasan. At ngeni tuturu na katamu naman pu ning kekatang mayap a balita. O yan pu ing papalad na kekatamu. Makananu tamung tustusan ing maragul a pigastusan? Ing pakibat pu, umpisan tamu nung nanu ing atin tamu. Karin tamu pung magumpisa. Lawen tamu nung nanu ing atyu na, nanu ing makalage na. At aliwa pu sana itang ala yang kekatang paintunan. Umpisan tamu nung nanu ing atin tamu. Ditak mu pin, sabian da ring aliwa, dapot atin naman, o ita ing maulaga, o ita ing importante. Nya pung aldo kapiestan, peganaka na pung Among Jason karen pung makipamiesta. Nu pu sanang migtau kayu, pakilawe yu reng siping yung bale. Putargu daranup la, uling makalbug. Nu rugung makipamiesta kayu, e yu ngan rugu gigisanan. Tagan yu la naman ding lubus mangailangan. Ditak mu pin, dapot pasalamat tamu, atin. Anti tamung di San Felipe at di San Andres. Ning kai atin tang ugaling makanini, istung makayarap tamu king alanganin. Nanu pu ing kakung amanuan? I San Felipe, agpang namu naman king Mayap a Balita, ing ala, ya pung agad nang aisip. Ala tang panyali, alang salapi, nanung agawa tamu, ala ta nang akarapat, angga ta nang makanini. I San Andres naman, menakit ya ping ditak, at inisip na pung agad, e magkasya ini. Kapurit mu, makananu tamu. Kulang ini, dimut mu. Aliwa ne man pu pamisip ing Ginung Jesus, ngana, ditak pin siguru, dapot atin. At ita ing maulaga. King atin tamu, king atin mu, magumpisa ing milagru. Ing ditak ning tau, magkasya na pung pangmilagru ning Apung Ginu. At o yan pu ing Mayap a Balita kekatamu. Ditak pin siguru, dapot atin naman. At ing ditak ita, nung itas taya at idaun tamu king Apung Ginu, makagawa ya pung milagru. Metung pung national holiday king seminaryo. Ali la pu linub deng empleyadu, deng maglutu. Deni pung seminarista, ali no man pu milwal, pauling matsura ing panaun, makanyan mu naman malulam at mamamanuran. Paugtuan na, ala pang makayapag a pamangan. Balu yu naman pu reng seminarista, mengari la naman pu sundalus den. Nung mangan la, tuag da ngan ing kalderu. E da pu asahan, kabud na la mu rugu mekalingwan. Pandesal mu ibat king bakery tulid ning seminaryo, ing asali da. Mikelangan la pa pung mangan dening danupan a seminarista. Makananu da rugu pagkasya, kabang karakal da. Pilan la rugung suput ding tagan a pandesitung makayapag karela. Pilan mu pung penandit, pepalwal da no ngan pu deng delata, pansit kanton, biskwit, juice, at aliwa pang bakal da. Atin la pala sari-sariling bakal karing kabinet da. Anyang ikit dang maging aluya ing paugtuan da, mibalik la karing karelang dormitoryo at pepalwal da ngan ing sablang makasalikut. Ing isipan dang kulang, o ita, mekapagpiesta la pa. Ang naghingalung pananghalian, nauwi sa masayang handaan. Panabut la pung pamangan, ipaglibe kwentu, at mabie, masaya, panamdaman mu ing pali ning presensya ning Apung Ginu. Tandanan tamu pu, nung e ya rin pu sosolwan ing ditak, dakal ya dasnan, kabud king Apung Ginu ya dumalan. E tamu sana asahan ala, e tamu pu isipan ala, ing atin naman. Nu ya man karitak iti, nung king kayapan ya midaun, atin yang kasuglung ibat king Dios, a manyuglung at mangat mu. Ditak mu pin, dapot atin, o ita pu sana ing lawen tamu. Ala kang tipon, atin na ka mang gamat ampong bitis, makapag-obra ka pa. Ala kang tipon, atin na ka mang sikanan, e ka salunan. Ala kang tipon, atin na ka mang kakilala, atin kang alapitan, pasaup ka. Ala kang tipon, atin na ka mang kagiwan, agyu mu yan, e mu painan ing lub mu. Atin kang Dios, a tune pin namang masikanan. E tamu sana mag-isip ala, ala tamu nga pala, ala tamung akit a mala. Ing ditak king tau, tandanan tamu pu, magkasya nang apagmilagru ning Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu at pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, ban pakabuklat no ring palad na, at ipagkalub ing kapagnasan da ring sablang mabie. Nga tamu pung sumabi, Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, parakalan no ring talapamayapa, ban mika maigit a pamisausig king pisamban, at maragul a pamitambayan at pamisanmetung king kekatang yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, palabungan na ing kasalpantayanan busal ding tau. Ban ing kayarian ning katuliran at kayapan ning Dios, mabilis sumulung king Santa Iglesia at king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, palaganapan na ing tula busal ding tau. Ban ing kapatawaran at pamikaluguran, sumulung at pisanmetungan no ring mikawani na bakas. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, parakalan nong pasibayu ring tinape keti king yatu, ban alang tau o bansang dumanup pasibayu, at ing pupul ning yatu, pante-pante milaganap para king pakinabang ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu, palabungan na ing lugud karing kekatang komunidad. Ban migit yang mikaintindi ing balang metung at metung, at ganap lang mipananggap at mipagmasabal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesucristo, manalangin ke keka, at abibitas aming ipawi mu ing sabla ming danup, uling ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryu, pabanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Ipagkalub yu pu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating taung kalupa ming makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilanman. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paragayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu ipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sabla, at ya ing tigyan da, e kabali pera. Masanting a balita, masanting a balita, yang penaral da. Pinabukas la king pamagligo ra, dapot alang ikwa. Sasaka na la, dapot ganing Ginu, lage ko king malalam. Yatsa ing lambat, king wana ning bangka, makarakam kayu. Makanyan ing gewa ra, mekapulung lambat da, karing ikwa ra. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan, king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain, idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing ditak a pabaluan. Atin tamu pung second collection ngeni para king Philippine Mission Collection. Dakal pung salamat. At nung bisa ko pung sumaup kareng mengayalbugan, malyari ko pung munta king opisina, panyawad yu ne mu pu itang numero na pu ning Sakup, ne pu. Nung atin ko pung donation, agyang GCash, agyang pung ditak mu pu. E naman pu kailangan maragul. Nung atin ko pung malan, e na pu kailangan, o kaya bisa ko pung gawang kayapan, anting daun yu na pu keng Apung Ginu, ngening kapiestan ta naman, daun yu pu sigurung danum, malinis, abias, ampong nanu man, sabian yu mu pu king opisina, banta asopan da ko pung dala da ko pu king Sakup, o kaya king DSWD, ne pu. Tandanan tamu pu, bista man masaya tamu magpiesta tamu, marakal pu rin pung mangailangan saup, ne pu. Sana pu, agyang king panalangin, aganaka tala pu deng kekatamung kapatad, deng kekatamu pung kabalen, at deng kayabe tamu pung Pilipinu a meging biktima na pu deni pung mengalabasan a kalamidad. Talakad tamu pu para king tauling pamamasbas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ne pu ing kekatang misa, ume tana pu king kapayapan. Salamat king Dios. Ang saya.